Ciao a tutti ragazzi e ben ritornati in un nuovo video, oggi abbiamo fatto vittoria reale Su! E anche Frax adesso ha Il tutto Non mi sento bene, non mi sento bene Sto morendo, sto morendo E' un cuoricino di un noob, è un cuoricino di un noob Oh cazzo, oh cazzo, oh cazzo Sì Raga Poi sono anche caduto nell'acqua Cioè quindi sono morto Cioè raga io, praticamente uno mi ha ucciso Però eravamo in Zei Allora raga, praticamente noi eravamo in Zei E poi che erano in due Allora praticamente uno mi ha ucciso Sono caduto a terra Poi mi hanno rianimato Poi perché quell'altro era morto, quello che mi ha ucciso Raga ma chi è che ha ucciso quello che è morto? Io! Io! Allora hai fatto bene perché se no mi uccideva E per te una raga Abbiamo vinto Poi Frax ha detto non abbiamo vinto, non abbiamo vinto E poi perché loro Lui è morto Raga chi è che l'ha fatto cadere? Lui non avevo quando uccisioni io Cioè quando uccisioni avevo Io penso tre Raga io faccio come prima L'ho da laguna Faccio come prima Io ho abbandonato Allora Raga Raga Io sto laggando perché non c'è un'altra parte Ma si lagga per un minuto Io sto a laguna Io non ci ho creduto per un momento Cioè raga stavamo a fare una partita a caso Cioè raga stavamo a fare una partita a caso Così Abbiamo vinto Che così da nulla abbiamo vinto Il mio amico ha 233 vittorie Però è anche Nabbo Lo devo dire Lo devo ammettere È anche Nabbo Lui l'ha fatta a c***a Sì ti ragazzi Sta uno davanti Ma chi? Scusa scusa Da te Io sto a laguna Raga io sto a laguna Ma che me fate? Sono morto Grande fax Ehm Raga io devo venire da voi subito Se no mi uccidono Raga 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 A presto di vita L'ho fatta a santa Mi sto prendendo Mi sto prendendo proprio così A c***o Raga un secondo Vado a prendere il ventilatore Vado a prendere il ventilatore Aspettate raga Io prendo il ventilatore Oh oh A presto di vita Sei morto Dove sta? E dove sta? Quanto è? Quanto è? Quanto è? Quanto è? Attenzione Attenzione Mi chiudiamo Ehm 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 Che ti parli L'ha ucciso L'ha ucciso No Ci hanno ucciso Ci hanno ucciso Siete morti? Sì No sta uccidendo cinque persone Aspettate raga Però io vi voglio rianimare Dai che vi ha recuperato No Raga abbiamo perso Perché sono rimasto solo io Cioè O rianimo oggi Perché io riesco a rianimare oggi Ah però oggi è abbandonato Quindi sono da solo Quindi sono da solo Sì Ma rega io Cioè Non ha senso Che vi vengo a rianimare Tanto Cioè Tanto a voi Finisce Cioè per forza Oh Oh Non finisce la frax No ce la faccio Oh Vai subito Matteo mi sta invitando È finita Matteo Matteo la mettono nella roba Matteo Forse Sto arrivando Forse Dai No Cazzo a nessuno No Dai No No Non ci credo Vabbè La persa Quinta No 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 Ce la posso fare Ora che invitate Matteo Nel Non è arrivata poco Perché io Non invito Matteo Io Adesso li uccido Tutti i bastardi Ma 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 Non dovevi farlo Frate Sono altri treni Sono altri treni Il gruppo Cavolo Sono altri treni Il gruppo Sì È la vita Non c'è niente pure Sottosso Non ci siamo Bastardo Il bastardo Ti ho ucciso No A me è un altro A me è un altro A me è un altro Pene Mi ha ucciso No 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 Che è un altro Lo sceldi Lo sceldi No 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 Rega Eriamo morto Non c'è niente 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 Sì ma rega Ma pure voi Come fate a morire Così che l'uccisi A tutte e due Vabbè rega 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 Invitate a Matteo Rega io Rega io Vi faccio vedere La vittoria reale Allora rega È stata un po' Brutta Perché All'inizio Era andata male Però Mi ha vinto lo stesso Invitate a Matteo Invitate a Matteo Palma me la vedo pure io Rega lui No no Basta vederlo E' bu Guarda vede La penultima partita E' buon fatto Ma aspetta un attimo Un attimo Devo vedere una cosa Vittoria reale Matteo mi sta invitando Invitatelo Allora ragazzi Guardate Con 60 Con 50 di FPS Guardate Ma questo non sono io Eh no E' quell'altro La Sto vedendo Un'altra persona Ma è io Che ma si è buttata Ma sto vedendo Assos2 Ma io Mi fa vedere E tu stai E devi guardarlo Perché io vedo Gli FPS Quelli da computer Io sto vedendo Madonna La gumbotto Allora Io ho fatto Oddio In singolo In singolo No 35 No 37 Vittorie In singolo In coppie 69 Ma si è buggato 39 Ma boh Poi Ma Matteo Le cose là In tutto Le vittorie Ne sono 200 Ma che è questo No 150 Sì 150 Sono 150 Oh Invitiamo A me A tenere fatti Va Oh basta Bene Oh basta Bene Non mi è rotto Vabbè ragazzi Vediamo in un nuovo video Bella Vabbè ragazzi Vediamo in un nuovo video Aspettate Vabbè ragazzi Per lontanare un po' Il ventilatore Se no Mi rompono le orecchie Lo metto a uno Guardate raga Guardate Guardate Questo sono io Questo sono io Raga Guardate Oh invita Matteo Perché tu muori Invitalo tu con me Mi manda gli inviti Guardate Allora io adesso Sto guardando Guardate Oh a me Guardate Guardate Che ora che sto là Guardate Ragazzi Io sto là Questo qua Mi uccide Io con il lanciamici Mi sto qua Mi uccide Lui con il lanciamici Poi il reflux Mi uccide Guardate Ho il drone libero Guardate Lui mi sta curando Cioè E poi sta lui Vabbè Diamo a lui Salto questo qua Come stava un noob Nella nostra partita Non è questo È questa squadra Dov'è in vita L'artipenditronica Ma tu non la tieni l'amicizia A chi? Ah ma Quello è già Quando avevamo Vigiorata Guardate Io cado giù Andiamo un po' indietro Ecco Mi recrascio Questo qua Quello che ha perso Che è arrivato secondo Ma metti Pronto Da me Da venire l'occhio E poi ho invitato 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 Poi guardate Ce n'è un altro Là E poi lo facciamo Ah no Qua è quando Mi stava curando Mi ha curato Questo qua Sale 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 E muore 40 di danno 40 di danno Allora Ci vediamo in un nuovo video E bello a tutti Ragazzi Bello E tenevo Quanto